ভণ্টি এজনী কলেজ গৈ আছে। তোমাৰ নাম কি হয়? মোৰ শৰদা চেত্ৰী। শৰদা চেত্ৰী ন? Appíng Mising réngamém nitu Pegu channel sopé kumríksudung. Silo ngo gari sokké video sém start dung. Ngo silo gídak Dibrugarh lopé. Dibrugarh lo ngolukké 5 diniyangé training dung. Ekol Abhijan lok 5 dina training dung, émpila gípénam pidung. Odokké ngo gído sokkokom kabík deji nolum léngkantíl gíyé, odokké appíng video sém skip mapé endapé kabilang. Odokké ngo silo kapila marsém gígel video bonai doji, mane ngo bus lo, sapé mílok bus do gas dém namna ma baddak, émpila ngo marsém gíkom sudak. Odokké silok video sém kapodopé kamílo appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Odokké supak ngolu dukkíla gídakbo. Ngoluk bike tang ríksuto. Bai, no amin kaka jabo. Ngo amin Bonti Doley. Supak ngolu Bogibeel sopé pítubong, aipé kapodak asong abo appísé. Vlog বনাই আছোঁ অকণমান। গৈ থাকক। ভণ্টি এজনী কলেজ গৈ আছে। তোমাৰ নাম কি হয়? মোৰ শৰদা চেত্ৰী। শৰদা চেত্ৰী ন? ডিব্ৰুগড় কোনখন কলেজ? মই কানৈ কুমাৰ। কানৈ কুমাৰ। Supak Sukapha dopé pítubong, Sukapha sopé. Dibrugarh town duganam lamté do pítubong. Odokké Dibrugarh so pítonamé sa bagan ongébong, aipé kapodak sa bagan kílísé. Supak odokké town sopé píngatubo. Odokké supak ngo bus sokké gípé émna ildubong, gídubong supak. Odokké bag sé aipé idda, émdagom tígí bompayébo bag sém. Supak ngo ako auto kolo gípayé. Auto satubong supak. Bus station jokké mane ngoluk training ko dopé ajjong moté da, émpila supak ngo auto kokki gída. Supak odokké ngo pítobong, auto sokké gípé émna idubong, odokké supak gíyébong. কিমান ল'ব? Odokké ségaibong ngoluk training ipéko jaga dé, sopé ngolu gíyayébong. So Ekol Abhijan nok training ém so bidak, mane 6 mohiya course ém gom so ilada. Odokké supak ngo gípínggela dress ém sin change tobo, odokké tayé sopé ajjouko gísadung. Supak ngo talé sé ajjo gísangol dung. Asar orak talé sé. Émpila ajjoko gísangol dung. Talé so view dé aipé kapadak. Ilé ugulamko ukumala je kapang kandak si. Sé supak ngok dungkosém Guwahati, mane Dibrugarh ekol boném da. Guwahati émpam ni dunga bai. Jaga sok aminé Dibrugarh Paltan Bazar Jyoti Nagar dé. Odokké silok video sém sokkolom mapola boi, bye bye.